ke ani bo phayo 15 tariko oko mangke thiman kha kaisa borok ni nogo o kaisa borok ni nogo mangke thiman mani borok majibut da tong buthe tong abo sing saimia a borok ma arrest khainai thanao tubui postas khaina nangmani abo khaijagya a karone nai sing ma phai lota chini kokno kuno borok ungko khaya sing bong barbar saka borok durbulatar khaito no gabi lota khaito no chini kes no borok kuno ungko khlaya ullekh khlaya abon bagai sing usi sarbai malai no samnot anok malik rina debor mano rina de takhok dipu bini bom hairok agi tongla mani ambai borok election tong busuk bisi romoi election dom bro 4 bosor 5 bosor khana gobang ma kamini borok ni khupti kisak khana mane agi bicara achar am hai achuk laijak mane amuk bom khai aba asuk aba sujak abole busuk balo khaje asuk aba asuk mani 2 bosor khana hong mani abo bingo bicara achar khlai mani ngai tabuk sik jora je nogo kathi mano anok ni borok nokno thanao ringai kuno sungjak nongkri ko sungjak ko tabuk sik jora te asuk 28 man ko borengai thanga tabuk khono kun action na haya kun singa borok ngota nor phaimani hingka tamni bagai phai asol borok nor maring nai am phaida nong ni ko maringai ma singnai borok no ringai singmani tamo busuk jora te ako kha busuk jora te inta abon ni bagai sing bono singmani phai je party monglai thangmani a norok keboni sakao case roka bai khala khai jakha khlai kya sabni mongai case singurina debon man mun khala ja sal busuk bu kha case khamen sing khlai mani je thimani dino bo khala kya khlai man te dino bo khala kya bo pieso khai rada po pieso ke tak phono borok kunong ko kun action na haya borok taksa jora te ke tabu rada por pieso nong malai nai rada po pieso sintang malai na payo যদি না malai kuno mungsa borok ni ya prina ha jai ke noktam khaine जों आफोर के छिनि बरि बटल गुमा बटल सिं बासा वन्याय छाना जों जे खाना नांमानि सिनि थानि जे तमानि जों थाना पन ग्राउ खाया bormoholo thana nangko bormoholo pan जों जे गाफान थाना नांगि जों थानाय तांग हिंगा ताबो सब जराते जे बरि रनो अब हाय खलायो बतन निनो खना बुयनो खुंगो खलायानो तारपर ते कासा खायानो तारपर नों साको पन खलायानो अपर सिं ताम खलायनाय kaisa ni nukhmo sima obri nosto khaigela onek poribar onek gobang mani nukhmo obhai ke jungjalo khiklai borok khaikeno khlainai borok jate waisa se obhai khaiye khlaima ganang rangke borok obhai ke khlai thangnai jate tai lupu bosongni borok obhai jate tai ta khaijage ungjak nang bagai sing sajago